Allahu Rabbi Batuakitu Nabi Muhammad Panglukitu wa isabat Itulah sudaru Wassalamualaikum Nakatalan sabar Itu kalau kita tak mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe jangan disangko duo ilaman kau disangko duo lanya to sase urang mandanga samuja ingin alim ulama banana kiramat jangan lagi to baca do bodoh Membaca kalapo manonan tu anak jo mapo manonan mudo kota do anak bapo tiado zat yo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mano ko inyo di mano bana tampe nyatonyo ko balintara